arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte kuzenim Yunus ile slime videosu tanıtım yapacağız. Aslında bu benim ilk videom olacak. Yani ikimizin ortak bir kanalı olduğu için, ilk videomuz olduğu için çok heyecanlı olabiliriz. Yani hatalarımız olursa kusurumuza bakmayın. İsterseniz şimdi başlayalım. Yorumlara yazabilirsiniz ve like butonuna ve Basmayı, abone olmayı unutmayın. Evet, isterseniz şimdi başlayalım. Biz slime önceden yapmıştık ama hatta 5 dakika önce yaptık. Şimdi size Sonra videosunu da çekeceğiz nasıl yapılır. Unuttuk video nasıl çekeceğimizi. Video çektik. Evet. İşte böyle bir slime arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. İçine bir de böyle küçük ne derler bilmiyorum ama strafor mu? Strafor köpük gibi bir şey. Ha, öyle. Evet, çok güzel oldu bakın. Ele bile yapışmıyor arkadaşlar. Biz elimize krem sürdüğümüz için gerçekten hiç yapışmıyor. Normalde de yapışmıyor da. Allah. Aynı renk oldu, bebek mavisi. Çok güzel değil mi arkadaşlar ya? Biz bu slime'ın tıraş köpüğünü sorarsınız. Yanımızda getirdiğimiz Hobie ne diyor? Saving Form diyor. Çok güzel kokuyor arkadaşlar. Hobie'nin Mascar diye bir şeyi. Şöyle. Gerçekten çok güzel bir kokusu var arkadaşlar. Yani anlatamam size. Çok sevdik. Bundan sonraki videolarımızda size nasıl yaptığımızı göstereceğiz. Gerçekten çok güzel. Bakın arkadaşlar nasıl iniyor aşağı iniyor aşağı iniyor. Evet, sonra böyle eğer çıtlamıyorsa yani slime'ın böyle ses çıkarmıyorsa böyle açın. Şimdi biraz uzun sürebilir. Güzelce açın. Bırakın. Şimdi sonra sıkın. Öyle çok güzel, çok yani öyle anlatamam, çok güzel bir ses çıkıyor arkadaşlar. Bu arada sesim garip geliyor olabilir çünkü hastayım. Gerçekten. Yaşa. Diğer videolarımızda eğer istediğiniz, yani sizin istediğiniz bir video isterseniz yapabiliriz. Yani onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Mesela oyun videosu deyin, oyun videosu çekeyim. Kısacası. Kuzenimin aslında var birkaç tane videosu. Ama onları çok kullanmadığı için o kanalı şu an çok kullanmıyor. Bizim kanalımızı genellikle yapıyor. Gerçekten çok güzel bir slime oldu. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Uzuyor. Ya. Evde yapmak istiyorsanız kısacası strafor köpük, zıp oyun jeli, Evet. zıp oyun jeli, Hobie, köpük, yani normal köpük de olur. Sonra borakslı su kesin lazım o. Her slime'da oluyor daha doğrusu. Başka bir de isterseniz yani eğer renksiz aldıysanız aynen. içine gıda boyası da koyabilirsiniz. Ama biz renkli aldığımız için mavi. Yani bu renk olursa zaten tıraş köpüğüyle mavinin karışımı. Evet. Biraz kayar mısın? Gerçekten arkadaşlar çok güzel bir slime oldu bizimki. Bak şimdi arkadaşlar. Şu an bıraktım. Kendi gidiyor. Ve Hiç yapışmıyor bize ya. İlk yaptığımızda gerçekten çok yapışıyordu. Yani yakında tekrar video, yani nasıl yaptığımızı videosunu çekeceğiz. Yani bunu da söylemeyi unutmayayım. Bir de lütfen like butonuna basıp bildirimleri açın. Açar mısınız? Yani
daha çok video çekmemizin sebebi bu olacak. Gerçekten sizin istekleriniz Ve abone Her zaman. olmayı unutmayın. başımızın üstünde. Kısacası normal yani Kaç kere demiştin abone olmayı unutmayın diye. ki böyle istemiyorsanız yani başka türlü slime yine çekeriz. Bu zıp zıp slime, pofuduk slime Yani daha istediğiniz doğrusu. bir slime çeşidi varsa söyleyebilirsiniz. Yorumlarda yani yazmayı unutmayın. Onları da yapacağız. Bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Yani kısacası tanıtımda slime tanıtımı, ilk Evet. video tanıtımı. Dediğim gibi lütfen like butonuna basıp abonelere basmayın. Basın. Abone olmayı unutmayın. Like butonuna basmayı. Eğer yani beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın. Bizim bu kadardı videomuz. Görüşmek üzere. Bay bay.